Ngapa, Yon? Ngapain lu kesini? Ya Beng, tadi gua ke rumah lu. Lu nggak ada. Emang nyariin gua mau ngapain lo? Ada perlu apa? Iya Beng, gua ada perlu sama lu. Orang mah telepon, bego. Lu kayak punya HP lo. Udah duduk tuh. Beng, lu kan pintar bahasa Inggris. Dari lahir gua mah udah pintar. Gua pengen belajar sama lu nih. Emang lu nanyain apa sih? Tentang bahasa Inggris apa? Udah sebutin. Kalau bahasa Inggrisnya siapa namamu? Is you name. Inggrisnya rumahmu? You home. Bahasa Inggrisnya nomor HP kamu? You phone number. Nah, ini yang terakhir, Beng. Bahasa Inggrisnya terima kasih cantik. Thank you beautiful. Emang sebenarnya mau ngapain sih lu? Segala nanya tentang bahasa Inggris, mau ngapain emang lu? Gue pengen kenalan ini. Ada pendatang baru deket rumah gue. Dia tinggal aslinya di Amerika. Cakep banget lu, Beng. Lu pasti demen lah. Ya, Beng ya, ajarin gua. Bego lo. Segala pengen dapetin cewek bule lo. Ngaca apa lo? Lu kayak seseeng bolong, tau gak lu seseeng? Tega banget lu, Beng. Gua suruh ngaca pakai seeng. Nih kayak gini nih. Nih. Tuh, ngaca lu pakai ini nih, bego. Kalau lu mau nggak mau ngaca, nih pakai seengnya nih. Nih.